Husik, sira tudu malu iha, pai tudu malu iha rádiu, lokál, nasionál, sira kargu tiga, husi boot ne'e, maibé, iha maneira mate, tanba ne'e maka, polísia, labele haree de'it, reforsa seguransa iha Baucau, mas polísia komunitária la'o ba, imi keta, imi keta, imi keta, iha Viqueque, iha Maliana mós, polísia komunitária tenke la'o ba parte rua ne'e. Tanba problema ne'e, kuarta-feira, akordu Konsellu de Ministrus, tanba nu'udar Primeiru-Ministru, ha'u labele aseita katak ita husik nafatin artes marsiais sira estraga ita-nia sosiedade. Ne'e duni, iha kuarta-feira, Konsellu de Ministrus atu taka tiha de'it artes marsiais sira. Ne'e duni, ha'u sira nusá barak, mas husu ba polísia, responsabilidade kaer hotu. Vamos ver, média ne'e atu la'ós halo apelu. Ita apela ne'e, ita, favór, favór, halo apelu. Ha'u dehan katak xefes, atu ki'ik ka to'o ne'e prezidente ka atu saida bolu oinsá, husi artes marsiais hotu-hotu prepara, ha'u sei bolu ba reuniaun, para depois atu ita hasai tiha buat ida katak imi-nia ema baku malu, imi kaer ba kadeia. Kuarta-feira, ha'u sei bolu Konsellu de Ministrus, tanba ita labele sunu uma. Baucau haree, sira sai vídeo haree, duni malu. Ne'e duni. Uluk taka tiha, governu foin daudaun ne'e maka loke, ba diskute iha orsamentu ba haree, ba haree mai. Ai, tau osan ba sira. La halo ba sira, tau osan ba sira, falla, falla, ne'e maka estraga. Ne'ebé, kuarta-feira, ha'u tuir dahuluk ne'ebé iha kuartu governu taka tiha ona, para impede, i ho forsas, ho polísia hotu. Ita sei ko'alia nafatin ba malu, komandante ko'alia nafatin ba malu, iha forsas mak ha'u sei ko'alia ho komandante F-FDTL, para identifika, la'ós atu kastiga, identifika polísia hotu-hotu, F-FDTL hotu-hotu ne'ebé pertense ba grupus arte marsiais, iha 28 de novembru ne'e halo juramentu atu sai husi, para atu defende povu. Polísia atu defende povu. F-FDTL atu defende rai ne'e. Ne'e duni la autoriza tan husi polísia ka F-FDTL atu ita. I depois, ita identifika, la'ós atu kastiga. Identifika tiha, PCT baku ema, PCT ne'e ema mak ba kaer nia. Koordenadór Ribu, ou ema, se iha karik polísia iha Koordenadór Ribu, Koordenadór Ribu mak ba kaer ema sira-ne'ebá. Ne'e para ita komesa hatudu ona katak ita hakarak estabilidade. Arte, arte. Arte ne'e para o para. Ne'e duni, ha'u husu deskulpa, mas dehan hela ba iha Viqueque, atu sira tau matan ba grupu rua ne'e, hodi polísia komunitária ko'alia ho grupu rua ne'e nia favór ida, imi, ami hatene la sei, imi baku malu namkari. Iha Baucau mós, husu ba sira, hoje komandante, ho tan sira seluk, bá to'o iha fatin rua ne'ebé sira haree malu la di'ak, bolu sira hamutuk ko'alia dehan, lakohi buat ida akontese iha Baucau ne'e. Ameasa malu, para iha ne'ebá. I aviza kedas, buat ruma akontese, imi namkari hotu ba kadeia. I husi Mariana ha'u hatene katak imi kaer ona balu, balu mate tiha ona. Até sira be kanek ne'e mós envolvidu hotu. Ne'ebé aviza, imi fó sai, aviza ba xefe sira, xefes ke bolu sama ne'e ha'u la hatene, artes marsiais hotu-hotu. Prepara an, ha'u bolu sira hotu. Atu husu responsabilidade ba sira. Hanorin saida mak hanorin estraga fali labarik sira. Sá arte mak ne'e. I aviza ba sira dehan, ha'u la simu ona, baku malu be, boh malu be, sunu tau uma, buat sira-ne'e hotu. Kuarta-feira, sei halo reuniaun Konsellu Ministrus, atu taka tiha ne'e. Ne'ebé imi agora fó atensaun ba ha'u. Imi baku malu nafatin kaer, kaer, mas polísia komunitária tenke la'o, tenke to'o, para. Ne'ebé, agora bolu sira, sira, para, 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 husu deskulpa.